Нӕ студийы уазӕг у Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры режиссер ӕмӕ актер Хъотайты Сӕрмӕт. Ӕвзонг режиссер сӕвӕрдта цалдӕр спектаклы, кӕцытӕн уыд стыр ӕнтыст. Сӕрмӕтӕн дарддӕр дӕр йӕ зӕрды ис аивады бӕрзӕндтӕм схизын. Алкӕмӕй хъӕлдзӕгдӕр цӕрӕгой зӕххыл. Йӕ иу дзӕмбы цӕфӕй домбайӕн йӕ бон у сфӕлдаха, сфӕлдаха. Карпесы дӕр! Плиты Аслан сӕрмӕ ӕгас нӕм цу, ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цыбыртӕй ма радзур дӕхи тыххӕй. Уӕ хорз. Бузныг сымахӕн дӕр. Сӕрмагондӕй мӕ бузныг фӕнды зӕгъын алӕвӕрды амонӕг Чысиаты Алинӕйӕн. Афтӕ мын кӕй саргъ кодта ӕмӕ мын саккаг кодта, цӕмӕй мӕ алӕвӕрдмӕ фӕхона. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕр сымахӕн дӕр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ кӕй ӕрбацыдыстут мӕнмӕ, цӕмӕй ӕввахсдӕр базонгӕ уӕм. Хъотайты Сӕрмӕт Райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны, горӕт Цхинвалы. Каст фӕдӕн скъола-интернат. Кусын нӕ паддзахадон театры режиссерӕй, актерӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ноджы ӕввахсдӕр та базонгӕ уыдзыстӕм уӕ фарстаты руаджы. Ӕлборты Георгий, Сӕрмӕт Загъманӕн цӕмӕ равзӕрстай режиссеры дӕсныйад? Чысылӕй фӕстӕмӕ сценӕйыл архайын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Ахуырдзау ма куы уыдтӕн, уӕд нӕм скъолайы уыд драмкъорд. Уым уыдтӕн архайӕг драмкъорды. Вӕрдтам-иу сценкӕтӕ, мадзӕлттӕ-иу уагътам ӕмӕ бауарзтон сценӕ. Фарастӕм дӕсӕм къласы куы уыдтӕн, уӕддӕр ма уыдтӕн драмкъорды. Фӕлӕ адӕймаг ӕвӕццӕгӕн сывӕллон куыд стырдӕр кӕны, афтӕ йӕ сӕрмӕ ӕндӕр хъуыдытӕ ссӕуы. Ӕмӕ мӕ бафӕндыд ӕрмӕст куыд актер, афтӕ ма архайон сценӕйыл, фӕлӕ ма, зӕгъын, мын фадат искуы куы уа, уӕд, зӕгъын, мӕхӕдӕг дӕр сӕвӕрон исты сценкӕ, спектакль. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд мӕ разы уыди хӕс, хъуамӕ равзӕрстаин дарддӕр мӕ сомбоны сӕрд куыд саразон. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мын сӕйрагдӕр уыди аивад. Фӕндыди мӕ пъувар суӕвын, фӕндыди мӕ дохтыр суӕвын. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы, мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ зыдтой аивадимӕ, зыдтой театримӕ. Ӕмӕ аивад ӕмӕ театр фӕуӕлахиз сты ӕмӕ равзӕрстон режиссеры дӕсныйад. Стӕй ма зӕгъджынӕн афтӕ мӕ сӕрды мидӕг вӕййы афтӕ мӕ ӕргомӕй алцы нӕ зӕгъджынӕ. Цыдӕр дӕ тыхсын кӕны, мӕ куы рахизай ме адӕмӕн куы журай, ӕдта дӕм рост нӕ бамбардзысты. Театр дӕтты усы фадат режиссерӕн, йе актерӕн, цӕмӕй дӕ хъуыды сценӕмӕ кӕсӕгмӕ ӕргомӕй бахӕссай. Фылдӕрӕй режиссерӕн дӕтты, уый тыххӕй ӕмӕ ис Ис цавӕрдӕр хъуыддӕджытӕ, цавӕрдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ ӕргомӕй нӕ зӕгъджынӕ. Сценӕйыл та дӕ бон у ӕмӕ сӕвӕрай спектакль, ӕмӕ дӕ сриссын кӕны, дӕ зӕрдӕйы цы исы, хӕуи сценӕйы руаджы бахӕссай сценӕмӕкӕсӕгмӕ. Багаты Диана, уӕлдӕр ахуырад кӕм райстай? Уӕлдӕр ахуырад райстон Цӕгат Ирыстон-Аланийы, ахуыр кодтон Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультет дӕсныйад режиссурӕ. Дзӕхиаты Лана, дӕ студентон цардӕй иуыл тынгдӕр цы ӕрымысыс? Куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ студентты сӕр тынг диссаг ӕмӕ цымыдисон у. Кӕд ӕмӕ скъолайы ахуыр кӕныс ӕмӕ дын ис бинонтӕ, ома мад, фыд, кӕстӕр хо, кӕстӕр ӕфсымӕр, скъолайы истӕуыл куы фӕтыхсай, уӕд дын дӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕг. Студент куы уай, уӕд та дӕхӕдӕг аразыс дӕ цард. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ кӕм ӕххормаг аззайджынӕ, кӕм ӕфсӕстӕ, фӕлӕ сыл абоны бон куы ахъуыды кӕнын байдауын, уӕд сӕ цымыдисон ӕрхъуыды кӕнын байдауын алы малаг ӕхсӕв дӕр студент куы уыдтӕн, уӕд. Иуыл тынгдӕр ӕвӕццӕгӕн фӕмысын моднокурсникты. Кӕдонимӕ фондз азы сырдтӕн куыд хотӕ, куыд ӕфсымӕртӕ. Фӕмысын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, мӕ лекторты. Цымыдисон у студенты сырд. Ӕрмӕст студент нӕ, фӕлӕ ма ӕрмӕст ахуырад нӕ, фӕлӕ ма мын уыди ахӕм фадат дӕр, ӕмӕ-иу аниматорӕй дӕр куыстон. Уым дӕр уый дӕр тынг цымыдисон у, тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕ професси, мӕ дарддӕры профессийы опыт истон. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй рахизай адӕмы размӕ сценӕмӕ, уый афтӕ нӕ зӕгъӕн зын у, фӕлӕ ӕнцондӕр нӕу. Фӕлӕ ӕцӕгӕн рымысын байдайы мыхуыры бонтӕ ӕмӕ рымысын аниматорӕй куы куыстон, уӕд уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕм-иу рахызтыстӕм ӕмӕ сӕ хъӕлдзӕг кодтам. Мӕ-иу сӕм бакастыстӕм, ӕмӕ-иу сӕ цӕсгомыл уыдис циндзинад. Ӕмӕ райгондӕй баззадыстӕм. Коцты Олеся. Куыд режиссер, афтӕ дӕ фыццаг спектакль цыд ӕмӕ йын цы ӕнтыст уыд? Уӕлдӕр ахуырад куы фӕдӕн, уӕд раздӕхтӕн фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Хъуыди мӕ бахъахъхъӕнын мӕ диплом. Равзӕрстон ӕрмӕг, куыстон ыл, бацыдтӕн театрмӕ. Ӕмӕ сын загътон, ома фӕнды мӕ бахъахъхъӕнын мӕ диплом. Мӕн мӕ къух сарӕзтой. Мӕ фыццаг спектакль уыдис азербайджайнаг драматург Шамхаловы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Пьесӕ хуынди «Ӕфсин». Ома спектакль дӕр уыди «Ӕфсин». Рог комеди, бинонтӕ сырдыл сӕвы. Ӕфсины йӕ чындз, ӕфсинӕн йӕ чындз йӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы ӕмӕ архайы йӕ тыхтӕй, цӕмӕй йӕ асура хӕдзарӕй. Бантысти йын асырдта чындзы, стӕй йӕ лӕппу нӕ усӕй кӕдмӕ хъуамӕ уыдаид ӕмӕ йын лӕппуйӕн ис ӕмбал. Мӕ йын уый афтӕ, сӕй бинойнаг дам ӕркӕн. Бинойнаг ӕркодта дыккаг ус, ӕмӕ куыд фӕзӕгъӕн байдайынц, дыккаг ус ӕфсинӕн ахӕм хъыцъыдӕттӕ бадарын кодта, ахӕм хъыцъыдӕттӕ, ӕмӕ ма тӕхуды йӕхи мардта, цӕмӕй йӕ фыццаг чындз фӕстӕмӕ ӕрбаздӕха хӕдзармӕ. Уӕд чындз ӕрбаздӕхын байдайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбассӕуы ӕмӕ сӕ сӕрд, сӕ бинонты сӕрд фӕстӕмӕ йӕ гаччы сбадын байдайы. Сӕнтӕстытӕ йын уыди, мӕ бонӕй нӕу зӕгъӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ тӕрхон рахастой сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ ӕвзӕр тӕрхон нӕ рахастой. Уый тыххӕй мӕ ӕвӕрд ӕрцыди 2016 азы ӕмӕ абоны онг дӕр нӕма театры репертуарӕй адӕм ӕм ссӕуынц. Цал спектаклы сӕвӕрдтай? Уӕлдӕрӕй куыд загътон, афтӕ мӕ фыццаг спектакль уыди «Ӕфсин». Уый фӕстӕ ма мын бантыст нӕ театры сценӕйыл сӕвӕрын дыууӕ аргъауы, ома сабитӕн. Иуджы у «Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ», иннӕ та хуыйны «Домбай гӕды». Ӕдӕппӕтӕй сты нырма ӕртӕ. Ныфс мӕ и, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнджысты. Тыджыты Джессика, фӕндид дӕ дӕхи сценаримӕ гӕсгӕ спектакль сывӕрын? Хъыгагӕн, драматург нӕ дӕн. Фыссын дӕр мӕ бон нӕу, фӕлӕ мӕм ахӕм хъуыды уыди. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн хъӕуы азтӕ мӕ хъӕуы сӕрды опыт. Фӕндид мӕ, фӕндид мӕ мӕхи сценаримӕ гӕсгӕ сӕвӕрын спектакль, зӕгъджынӕн ӕй сӕмӕ уый тыххӕй, ӕмӕ режиссер драматургы пьесӕ куы райсы, уӕд пьесӕ бакӕсын байдайы ӕмӕ хъуыды кӕны ӕрмӕст йӕхи ӕнкъарӕнтыл нӕ цы хъуамӕ зӕгъа шы пьесӕйӕ, фӕлӕ йӕ драматург сӕмӕ ныффыста. Мӕ кӕмдӕр дзы нывӕйын байдайы, фӕлӕ херын мӕхӕдӕг куы ныффыссин сценари, уӕд ӕй лӕмбынӕгӕй ӕмӕ хуыздӕрӕй зонин, шымӕ хъӕуы зӕгъын куыд режиссер ӕмӕ куыд драматург, ома шӕмӕнӕй ныффыстон. Сыджы журын, сыджы зӕгъинаг дӕн адӕмӕй. Дыккаг та уый, ӕмӕ куыд режиссер, шӕмӕнӕй ӕвӕрын ӕмӕ джы шы хъумӕ равдисон, йӕ мидис сӕ мидӕги. Кокойты Виктория, ныр та цы спектаклыл кусыс? Ацытӕккӕ нӕ кусын. Ома куыд нӕ кусын? Спектаклыл нӕ архайын. Ацытӕккӕ мӕн фӕнды равзарын ӕрмӕг, дзӕбӕх ӕрмӕг. Мӕхӕдӕг уыл бакусон. Ома базонун пьесӕ, ахъуыды йыл кӕнун, йе архайджытимӕ йын базонгӕ ун. Мӕхиуыл дӕр бакусун, уый тыххӕй мӕ ӕрмӕг, афтӕ дзӕбӕх ӕрмӕг цӕмӕй равзарай, уый тыххӕй бирӕ фӕрсын хъӕуы. Мӕ ацытӕккӕ мын ӕвӕццӕгӕн фылдӕр куыстӕй мидӕгимӕ пьесӕтӕ фӕрсын, агурын мӕхицӕн ӕрмӕг. Куы йӕ равзарон, уӕд Хуыцау фӕрсы, уже вӕрд ӕрцӕуджени на сценӕйыл. Цыхуырбаты Алана. Алы актерӕн дӕр спектакльмӕ ис йӕхи цӕстӕнгас. Куыд ӕрцӕут иумиаг хъуыдымӕ? Фыццаджы фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ бахаудтӕн диссаджы коллективмӕ. Махӕн нӕ коллектив у куыд иу стыр бинонтӕ, афтӕ. Куы вӕрын байдайон спектакль, мӕнӕ-мӕнӕ спектакль хъуамӕ рассӕуа, уӕд ӕмткӕй иуылдӕр вӕййын байдайӕм кӕрӕдзи фарсмӕ. Актертимӕ куыд ӕрсӕмбӕлдӕм иу ныхасмӕ, уым дӕр диссагӕй ницы и. Актер режиссерыл хъуамӕ баууӕнда. Режиссер актерыл хъуамӕ баууӕнда. Уый тыххӕй мӕ роль куы радтай, уӕд ӕй нӕ хъуаджы хо нӕ дӕттыс. Зоныс ӕй, ашы актер ашы ролы сарӕхстджыни. Актерӕн дӕр афтӕ, ашы режиссеримӕ бакусджыни. Вӕййӕм байдауы, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕнӕ, вӕййӕм байдауы цыдӕр гыццыл кӕрӕдзи нӕ бамбарын байдауӕм, фӕлӕ фылдӕр ӕрсӕм байдауӕм компромиссмӕ. Уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ куыст ахӕм у, ӕмӕ джы кӕрӕдзи, кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ хъусӕм. Мӕнӕн афтӕ никуы уыди, мӕ актёрӕн афтӕ зӕгъун, нӕ, мӕн куыд фӕнды, афтӕ хъуамӕ саразай. Чи зоны, мӕ актёрмӕ хуыздӕр хъуыды бауазай, бакӕсӕм. Мӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй хъуамӕ райсай. Уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ куыст афтӕ у, ома куыд? Ис пурти. Ӕз ӕй баппӕрстон дӕумӕ, ды ӕрцахстай, хъуамӕ фӕстӕмӕ раппарай мӕнмӕ. Махӕн дӕр афтӕ у, кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ хӕусы ӕмбаргӕдзинады фӕрцы нӕ куыст цӕуы размӕ. Фыццаг хатт цы роль сӕххӕст кодтай ӕмӕ цал аздзыдӕй? Мӕ фыццаг роль, хъыгагӕн, театры сценӕйыл нӕ уыди. Вӕййын байдау хафта ӕмӕ хъӕуын байдауы театры чысыл актертӕ. Ӕмӕ хӕст кӕнын байдауынц рольтӕ. Мӕнӕ зӕгъджынӕн уыди нӕм вӕрд спектакль Фатимӕ ӕмӕ джы хъазыдысты сывӕллӕттӕ, ома кӕстӕртӕ. Мӕнӕн нӕ уыди театры сценӕйыл, фӕлӕ ма скъолайы куы ахуыр кодтон хъуыдыйӕ кӕнын, дыккӕгӕм къласы уыдтӕн, ӕмӕ уӕд нӕ телеуынынады парахатӕй ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ссыд ахӕм передачӕ, кӕд нӕ рӕдийын, хихи ирхӕфсӕн хабӕрттӕ хуынди, ома Сосинка мӕ Ладико. Адӕм та афтӕ зыдтой. Мӕ нӕ хъуыды кӕнын, цы бӕрӕгбон уыди, фӕлӕ стыр бӕрӕгбон уыди, ӕмӕ мыхуыргӕнӕг, ома мӕ къласрук, ныффыста сценарий. Мӕ сценарий фыст ӕрцыди Сосинкъомӕ Ладикъойы, афтӕ. Мах дӕр хъуыдыйӕ нал кӕнын раст зӕгъгӕйӕ, сӕй тыххӕй уыди, фӕлӕ ома пароди уыди Сосинкъомӕ Ладикъойӕн. Мӕ чызджы хъазтӕн Сосинкъойы роль. Ома уыдтӕн гыццыл, второй классмӕ сыдтӕн. Худӕг уыди нӕуи. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ноджы тынгдӕр бонкъордтон, что хъуамӕ артист суӕвун ӕви театримӕ мӕ сӕрд баиу кӕнун, уый тыххӕй мӕ адӕм худтысты. Мӕ мӕмӕ та уый касти афтӕ шин кодтон, ӕхцонзинад сын кӕй хӕссын. Уӕлдӕр къласты куы уыдтӕн, уӕд хъазыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн уый у иууыл ахсджиагдӕр роль мӕнӕн, куыд ученик, ома куыд ахуырдзау. Хуыгаты Георӕн ахӕм пьесӕ ӕххуырст фӕтӕг хуыйны. Мӕхӕн хъазыдтӕн Арбадуры роль. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дын ис дромкъорд дӕр. Йӕ саразыны фӕдыл дӕм хъуыды куыд фӕзынд? Дромкъорд ӕз нӕ сарӕзтон. Уӕлдӕр ма уын куыд загътон, афтӕ скъола-интернаты уӕд дромкъорд ирӕн дӕр джы ис. Ӕмӕ джы ӕз суанг цалынмӕ скъола каст нӕ фӕдӕн, уӕдмӕ джы архайдтон. Стӕй ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ куы раздӕхтӕн фӕстӕмӕ, уӕд бацыдтӕн интернатмӕ. Мӕ мын афтӕ дромкъорды къухдариуӕггӕнӕгӕй дам бакус. Сразы дӕн, бакуыстон, цӕмӕй уый тыххӕй дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаджы дӕр ӕвӕццӕгӕн мын адджын у, мӕхӕдӕг джы кӕй истон хайад. Стӕй дыккаджы та уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдимӕ кусын уарзын. Уарзын сывӕллӕтты, уарзын фӕсивӕды. Ӕмӕ мӕ разы хӕс сӕвӕрдтон, цӕмӕй мӕ хъомылгӕнинӕгтӕй исчи мӕ хохыл ацӕуа ӕмӕ суинаг рӕстӕджы коллегӕтӕ суӕм. Хуссар Ирыстоны актертӕй дӕн цӕвиттойнаг чи у? Мӕнӕн алы хатт дӕр сӕвиттон ӕмӕ фӕзминаг уыдысты мӕ хистӕр фӕлтӕр. Театры дӕр ис ахӕм актертӕ, кӕдон сты хистӕр кары хистӕр фӕлтӕр. Уыдонмӕ ӕз алы хатт дӕр цымыдисӕй фӕкӕсын ӕмӕ сын исын сӕ актерон дӕсныйад. Хъыгагӕн, ӕз не рбаййӕфтон театры Гӕбӕраты Дауыты, Цоциты Нинӕйы, Цоциты Къӕдзӕхы, бирӕ сты. Фӕлӕ джы ис ныртӕккӕ хистӕр фӕлтӕр. Зӕгъӕм, Голонты Людмилӕ, Гугкаты Евелинӕ, Хаситы Вильгельм, Уаниты Хсар, Гӕджиты Ингӕ, Наниты Витали, ома сӕ Тъехты Уасил, куы сӕ нымайон, уӕд сӕ сӕ бӕрц бирӕ у. Чыбырӕй зӕгъджынӕн афтӕ алы хатт дӕр мӕнӕн сӕвиттон у мӕ хистӕр, уӕлдайдӕр та мӕ куыстуаты. Дарддӕр сфӕлдыстадон фӕндтӕ цӕимӕ баст сты? Аивады мидӕг мӕн фӕнды раразмӕ кӕнын мӕ театр, раразмӕ кӕнын мӕ наци, мӕ республикӕ. Ома мӕ фӕндтӕ, фӕндтӕ бирӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕн сӕйрагдӕр мӕ хӕс у, цӕмӕй мӕ нацийы ном айхъуыса, мӕ театры ном айхъуыса. Ома ӕрмӕст Кавказыл нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн дунейыл. Кӕд афтӕ рауайа, уӕд ӕз мӕхи сӕйуджынӕн сӕрыстыр ӕмӕ мын джин тынг ӕхсызгон. Арӕхдӕр дӕхи ӕвӕрд спектакльты феххӕст кӕныс ролтӕ ӕви ӕндӕр режиссерты ӕвӕрд спектакльты? Арӕхдӕр мын рауайын байдайы афтӕмӕ рольтӕ хӕс кӕнын байдайын ӕндӕр режиссерты ӕвӕрд спектакльты. Ис ахӕм аргъау Сырх худ. Уым ӕххӕст кӕнын хъӕдгӕсы роль. Ис аргъау Тӕрхъусамонд. Уым хъазын згъорӕгы лӕппыны. Ӕмӕ ма мӕхи вӕрд спектакль аргъау Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ, уым та хъазын арсы роль. Нырма архайын ӕрмӕстдӕр аргъӕутты. Фӕндит мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стырдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр роль сӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр режиссер ӕвӕрд спектаклы. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ, уый ма хъуыды кӕныс, ӕмӕ дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Уый хъуыдыйӕ кӕнын. Мӕнӕ уӕлдӕр куыд загътон, афтӕ уыди премьерӕ аргъау Тӕрхъусамондӕн. Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг у Челӕхсаты Эдуард. Ӕз зарӕгы роль ӕххӕст кодтон. Ну, бирӕтӕм афтӕ кӕсын байдайы мӕ рахызтӕ сценӕмӕ. Алашы дамджы хъӕу рахызтӕ мӕ дам ахъазыдтӕ. Ома кӕд комеди у, уӕд рахызтӕ ма адӕмы худын кӕныс. Кӕд трагеди у, рахызтӕ ма дам адӕмы кӕуын кӕныс. Афтӕ нӕу. Цалынмӕ сценӕмӕ рахизай, уӕдмӕ джы, ома цалынмӕ премьерӕйы бон ӕрцӕуа, уӕдмӕ джы бирӕ куыст сӕмбӕлда актерӕн йӕхицӕн. Хъуыды кӕныс, дӕ фӕлгонцыл хъуыды кӕныс, куыд ӕй саразон, куыд растдӕр уыджени, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕсӕуджени. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн мӕ фыццаг, куыд актер, афтӕ мӕ фыццаг рахыз сценӕмӕ уыди тӕрхъусамонды. Мӕхӕдӕг джы райгондӕй баззадтӕн, ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ сабиты зӕрдӕмӕ дӕр тынг ссӕуы мӕ фӕлгонц. Роль ӕххӕстгӕнгӕ искуы тексты фӕрӕдыдтӕ? Уый басӕттын ыл хъӕуы. Вӕййын пайда афтӕ ӕмӕ дӕ цыдӕр ферох и, цыдӕр ныхӕстӕ ферох и, фӕлӕ пьесӕйӕн йӕ сюжет зоныс, йӕ дӕ партнеримӕ цӕуыл дзурай, уый зоныс. Ӕмӕ йӕ гӕнӕн и хаттӕй-хатт афтӕ дӕхи ныхӕстӕй дӕ текст афтӕ фӕивай. Ӕмӕ цымӕ мӕнӕ пьесӕйы фыст уыди, сценӕмӕкӕсӕг афтӕ бамбарджын ис. Ирон театр сомбон куыд уыныс? Мах стӕм ирӕттӕ. Не взаг у ирон. Нӕ театр дӕр, нӕ ирон театр мӕн фӕнды, цӕмӕй аивады бӕрзӕндтӕм схиза. Фӕнды мӕ, цӕмӕй театр размӕ цыд уа, цӕмӕй канд Ирыстоны, канд Кавказы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры ном сайхъуыса ӕви у мӕ хуыздӕр бӕллиц театрӕн. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы ӕппӕты фылдӕр цы уарзыс? Мӕ куысты мидӕг мӕ ӕвӕццӕгӕн разӕнгард кӕны йӕхӕдӕг куыст. Стӕй ма ноджы ӕвӕццӕгӕн хауи ӕмӕ дӕ сывӕрд спектакльтӕм адӕм куы рбацӕуой ӕмӕ джы хцондзинад куы райсой. Фӕстагмӕ артисттӕ сценӕмӕ куы рахизынц ӕмӕ сӕ залы сценӕмӕкӕсджытӕ къухӕмзӕхст сын куы кӕнын байдауынц, ӕвӕццӕгӕн ахӕмӕй хуыздӕр ницы и. Уый хӕуыл дзурӕг у, ӕмӕ мӕ къухӕмзӕгъд дӕр афтӕ у, мӕ адджын къухӕмзӕгъд. Ме дӕхӕдӕг бамбарджынӕ, сценӕмӕкӕсӕг нӕ фӕсайджынӕ. Мӕ спектакль дзӕбӕх куы вӕййы, йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ахӕм къухӕмзӕгъд вӕййын байдайы, ахӕм, ӕмӕ уымӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы и. Рӕстӕгӕн раздӕхӕн куы уайд, уӕд та ногӕй равзарис режиссеры дӕсниад? Иу бындз дӕр фӕсмон нӕ фӕкӕнин. Ӕмӕ фӕстӕмӕ равзарин режиссеры дӕсныйад. Уый тыххӕй ӕмӕ аивад мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Театр мӕнӕн у мӕ цард. Ӕмӕ ма мын ахӕм фадат куы уаид, ӕмӕ рӕстӕгӕн раздахӕн куы уаид, уӕд равзарин режиссеры дӕсныйад фӕстӕмӕ. Фӕлӕ ма мӕ тыхтӕ фылдӕр раттин, фылдӕр, цӕмӕй ахуыры рӕстӕджы фылдӕр базонон, ноджы хуыздӕр базонон. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕ базыдтон, базыдтон, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг ӕвзонг куы вӕййы, уӕд нӕ фӕхъуыды кӕнын байдауы. Афтӕ йӕм кӕсын байдауы, ма мӕнӕ цы базыдтон, ӕви дӕр фаг у, фӕлӕ уый раст нӕу. Раздахин уыцы рӕстӕг ӕмӕ ма мӕ тыхтӕ раттин, цӕмӕй режиссеры дӕсныйад ноджы хуыздӕр базонон. Цы хъӕуы аразын, цӕмӕй ӕвзонг актертӕ зындгонд суой? Ӕвӕццӕгӕн сӕрд ахӕм цыдӕр нӕй, цӕмӕй дӕ цы бафӕнда, ӕви ма саразай. Цӕмӕй ӕвзонг актер зындгонд суа, уый тыххӕй фыццаджы-фыццаг хъуамӕ йӕхиуыл куса. Ӕнувыд уа, цы професси равзӕрста, уым. Зӕрдӕрухсӕй куса. Ӕрмӕст актеры дӕсныйад нӕй, цыфӕнды профессийы ма кусай, куыннӕ уарзай дӕ куысты, уӕд размӕ насӕуджынӕ. Ӕмӕ мӕ ӕвзонг актертӕн та фӕнды зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕвзонг дӕн ӕмӕ йӕ зонын. Хъӕуы дӕхиуыл кусын. Ома зӕрдӕбынӕй хъуамӕ бауарзай дӕ професси. Хъуамӕ архайай, кусай. Абон нӕ рауади, сом рауайджыни. Сом нӕ рауайджин, иннӕ бон рауайджин. Ома хъӕуы, куыд фӕжурын байдауынч, самоотдача. Ӕмӕ куыстуаты уый куы уа, уӕд зындгонддӕр ӕрцӕуджын ӕмӕ розмӕ дӕр осӕвджынӕ. Де стыр бӕллиц цы у, кӕцы дын нӕма сӕххӕст? Бӕллицтӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ ис. Афтӕ зӕгъун ӕмӕ мын стыр бӕллиц ис. Нӕма мын ӕвӕццӕгӕн нӕй. Хуыцау фӕрсы мӕ цы хъуыди ӕмӕ цы хъӕуы, ӕви мын нымой ис. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ бӕллицтӕ мын ис. Кӕд уын хъӕуынц сӕрмагондӕй мӕхимӕ, кӕд уын хъӕуынц сӕрмагондӕй мӕ куыстмӕ, мӕ республикӕмӕ, мӕ бинонтӕм. Раргомджы кӕнджынӕн иу бирӕ сты, фӕлӕ иу раргом кӕнджын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у, цӕмӕй Тагъд рӕстӕджы уа ӕви искуы уа, мӕ бон уа, цӕмӕй мӕм хсай фӕрӕзтӕ уа бирӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕнон, ӕххуысцух чи у, ахӕм адӕмӕн. Дӕ сабибонтӕй уал тынгдӕр цы ӕрымысыс? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй алкӕмӕн дӕр йӕ сабибонтӕ адджын сты. Сабийӕ дын цы ныххатыр кӕной, сабийӕ дын цы батайа, уый дын ӕвзонгӕй, ӕвзонгӕй уӕ карӕны, мӕ карӕны, уый гыццыл зындӕр фембӕлд адӕмӕй раст нӕ бамбардзысты. Сабибонтӕй Рымыссын. Сӕрдыстӕм хъӕуты. Уыдтӕн гыццылӕй дӕр, ӕвзыгъд уыдтӕн журынмӕ. Ныр фефсӕрмы кӕнын бойдон ходтӕй-ход, фӕлӕ гыццылӕй уый. Мӕ чи хъуыды кӕнын мӕнӕ хъӕуты мӕ рӕстӕг куыд ӕрвыстон, куыд тезгъо кодтам. Изӕрӕй-иу адӕм Хъӕу, хъӕубӕстӕ-иу ӕртымбыл сты, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, кӕстӕрӕй, фӕсивӕдӕй мӕ-иу нӕ рӕстӕг адджынӕй ӕвдыстам. Мӕ-иу мӕн ӕз се хсӕн уыдтӕн, мӕ-иу мӕ райдыдтой фӕрсын, мӕнӕ хъӕу нӕ зӕгъджынӕн тынг стыр уыди, фӕлӕ джы сырдаид иу ссӕдз, фунчмӕ 20 хӕдзары ӕвӕццӕгӕн. Мӕ алкӕмӕн дӕр зыдтон сӕ мыггӕгтӕ, сӕ нӕмттӕ. Мӕ сӕ фыднӕмттӕ. Мӕ-иу сбадын кодтой хистӕртӕ, мӕ-иу алы изӕр дӕр фарстой, уый кӕмӕй у, уымӕн йӕ ном цы хуыйны. Мӕ мӕ машинӕ касти, уый зӕгъы, мӕнӕ ма мӕнӕ сасдзонын. Мӕ уыдон та сӕ рӕстӕг ӕрвыстой мӕ мемӕ худтысты. Зӕгъӕм, дын ахӕм фадат ис, ӕмӕ дӕ раздӕры цардмӕ аздӕхтӕ, уӕд кӕцы аз равзарис ӕмӕ цӕмӕн? Ахӕм фадат мын куы уаид, уӕд равзарин ӕмӕ та нӕуӕгӕй 11 азы ме мкъласонтимӕ мӕ рӕстӕг ӕрвитин. Ӕмбӕлин ме мкъласонтимӕ, ӕмбӕлин мӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕз дӕр уӕгхоры кодтон. Мӕм афтӕ касти, ӕмӕ кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи фарсмӕ уыдыстӕм, кӕддӕриддӕр иумӕ уыдыстӕм, уый тыххӕй мӕ 11 азы кӕимӕ фӕхъомыл кӕной, уый хуы 11 боны нӕу, кӕнӕг иннӕ 11 мӕйы дӕр нӕу. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕрдоф дӕр домын байдауы, ӕмӕ алкӕй дӕр сӕрд ӕппары кӕй кӕдӕм, кӕй кӕдӕм алы бынӕттӕм. Раздахӕн куы уаид, уӕд раздахин уыцы рӕстӕг. Уый тыххӕй мӕ мах тынг адджынӕй сӕрдыдыстӕм, куыд хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ уыдыстӕм мӕ къласӕгтимӕ. Сымахӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, аргъ кӕнут, мӕнӕ уын хирӕнсы, мӕнӕ хирӕнсы рӕстӕг стут. Алӕн аргъ кӕнут, уе мкъласонтӕн аргъ кӕнут. Кӕрӕдзи ӕмбарут ӕмӕ кӕрӕдзи уарзут. Ӕмбалдзинадӕн куыд аргъ кӕныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаджы сӕрды сӕйраг бынат ахсынц йӕ бинонтӕ. Бинонты фӕстӕ та ӕмбал, ӕмбӕлттӕ. Ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинад ӕз тынг аргъ кӕнын ӕмбалӕн. Уыцы аргъ домын искӕмӕй дӕр, ома ме мбалӕй. Фарстайӕн ирын радтон жуапп, ӕмбалдзинад цы у? Мӕн афтӕ рӕстӕгау зӕгъджынӕн. Мӕнӕн ме мбал у мое второе я. Ома ме мбалыл ӕз хинӕй хъуамӕ макуы рацӕуон, ма дӕр мыл уый рацӕуа. Ме мбалыл ӕз мӕнгардзинадӕй мӕнгардзинадӕн хъуамӕ ма саразон, уый дӕр. Ме мбал мӕнӕн мӕ сӕрд хъуамӕ зона, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ. Ме мбалӕн та ӕз хӕуи нымайын ӕз сӕг ӕмбалдзинадыл, мӕ сӕнг ӕмбалыл. Ӕмбалӕй дын хъуамӕ сусӕгдзинад ма уа. Ӕви ӕмбал ӕмӕ ӕмбалдзинад. Дӕ бон адӕймагӕн ныббарын цы нӕу? Ӕвӕццӕгӕн, сӕрды мидӕг афтӕ вӕймӕ адӕймаг ахизы йӕ принципты сӕртыл дӕр. Мӕ кӕмӕндӕр цыдӕр гӕнӕнимӕ фӕбарай, фӕлӕ сӕйраджыдӕр сӕрды мидӕг нӕдӕр мӕ бинонтӕн, нӕдӕр ме мбӕлттӕн, нӕдӕр мӕ зонгӕтӕн никӕмӕн нӕ ныббурджӕн гадзрахатӕй мыл куы рацӕуой, уӕд. Сӕрибар рӕстӕг дын куы уӕлдай куыд уарзыс ӕрвитын? Нӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ мӕн сӕрибар рӕстӕг вӕййы, кӕнӕ мын рӕстӕг нӕ вӕййы. Ома кӕм репетицитӕ вӕййын байдауы, кӕм скъолайы вӕййын байдауы куыст. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз ссарын байдауын сӕрибар рӕстӕг. Сӕрибар рӕстӕг уарзын ӕрвитын мӕ бинонтимӕ, ме мбӕлттимӕ. Ахӕм фадат куы вӕййын байдауы, уӕд ацӕуын байдауын ме мбӕлттимӕ нӕ рӕсугъд республикӕйы ӕрзыхъӕбыстӕм. Тынг уарзын тезгъо кӕнын нӕ рӕсугъд республикӕйы ӕрзыхъӕбысты. Ӕмӕ ма афтӕ уарзын тезгъо кӕнын изӕрон Цхинвалыл. Критикӕмӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Раст ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ критикӕ чи уарзы. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ критикӕмӕ уарзынӕй ӕмӕ мӕнӕ мӕ исчи куы критиковать кӕнын байдауӕд мын ӕхцондзинад мӕ циндзинад хӕссы, уӕд фӕсайджынӕн. Алы адӕймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды мидӕг зоны йӕ хорз миниуджытӕ дӕр ӕмӕ йе взӕр миниуджытӕ дӕр. Махмӕ вӕййын байдӕфтӕ, зӕй сисджынӕн куыд театры кусӕг, куыд аивады архайӕг. Цалынмӕ спектакль Спектаклӕн премьерӕ вӕййын байдайы, уӕдмӕ махмӕ вӕййын байдайы равдыст. Уымӕ равдисӕм нӕ худсавидӕн. Алчидӕр сӕ йӕ хъуыды зӕгъын байдайы. Афтӕ нӕй зӕгъӕн, мӕ уымӕн йӕ хъуыды раст нӕу. Уымӕн йӕ хъуыды у. Стӕй афтӕ дӕр нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ дӕ скритикӕ кодта, ӕмӕ дӕ къухтӕ уасай, уый дӕр раст нӕу. Раст критикӕ куы уайа, ома куыд фӕзӕгъӕн байдауынч, не больная критика, уӕд ӕй дӕ бон уымӕ райсай, ахъуыды йыл кӕнай. Ома Сӕгуӕччӕгӕн кӕмдӕр стӕр рост норосын, кӕмдӕр фӕрӕдыдтӕн, иуылдӕр адӕм стӕм, рӕдийын зонӕм. Критикӕ дӕр хъӕуы исын, ӕрмӕст рост критикӕ. Фылдӕр цахӕм рольтӕ уарзыс ӕххӕст кӕнын, комедион ӕви драмон? Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, драмон рольтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ уыдон ӕввахсдӕр сты, мӕ зӕрдӕмӕ уыдон хӕстӕгдӕр сты. Мӕнӕ ма ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ фӕлхатт кӕнын. Бирӕ хъуыды кӕнын байдауы ма. Мӕн ӕрахасти сценӕмӕ, ахудын кодта ӕви акӕуын кодта, ома артист у. Зын у. Комедион роль дӕр зын у. Ӕмӕ драмон роль дӕр зын у. Ома цӕмӕй дӕ фӕлгонц саразай, уый тыххӕй дысӕуы бирӕ куыст. Уарзын комедион рольтӕ дӕр, фӕлӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр сты уӕддӕр драмон рольтӕ. Иуыл тынгдӕр цы хӕринаг уарзыс? Нӕй мын, афтӕ зӕгъынмӕ мӕнӕ мӕн ис ахӕм сӕрмагонд хӕринаг кӕсы. Мӕнӕ тынг уарзын мӕ алы бон уый хӕрин кӕнӕг, мӕ ӕртӕ хатты уый хӕрын. Афтӕ мын нӕй, фӕлӕ афтӕ рамайджынӕн уарзын ирон уӕливыхтӕ. Уарзын физонӕг. Уарзын, уарзын кавказаг кухня иуылдӕр. Фӕлӕ алы бон дӕр картофы жарит куы хӕрон, уӕддӕр ыл нӕ зӕгъджынӕн. Бирӕ уарзын. Оптимист дӕ ӕви пессимист? Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр сырды мидӕг ӕвзары йӕхӕдӕг, йӕхи фӕндаг сырды, йӕхи нысаниуӕг. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ бынтон пессимист дӕн ӕви бынтон оптимист дӕн. Ӕвӕццӕгӕн, дыууӕйы хсӕн цыдӕр. Фӕлӕ сырды уавӕртӕй сырды уавӕртӕ бӕрӕг кӕнын байдауынц. Фӕлӕ форстамӕ гӕсгӕ равзарджын оптимист. Уый тыххӕй мӕ адӕймаг пессимист куы уайы, уӕд сырды цахӕм размӕ нӕ ссӕуы, йӕ сырд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Ӕмӕ оптимист куы вӕййы, уӕд то дӕхӕдӕг аразыс дӕ сырд ӕмӕ дӕ сомбон рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕныс. Иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Сӕйрагдӕр аргъ кӕнын мӕ бинонтӕн. Ӕввахс бынат ахсынч мӕ сӕрды. Уымӕй ӕддийӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбалдзинадӕн ӕмӕ ӕнувыддзинадӕн. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Зӕгъджынӕн ӕй зындгонд фыссӕг, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы ныхӕстӕй. Адӕм, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ сӕрут. Ӕмӕ мӕм дӕр. Сӕйут ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, нӕ фидӕн уый тыхджын, хъаруджын, зондджын ӕмӕ уарзӕгойтӕ. Иуыл цымыдисон дӕр фӕрстӕм кӕд цы фӕкаст? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕ фарстатӕ алкӕмӕн дӕр уыдысты цымыдисон. Ӕз уын уӕ хъуыдытӕ базыдтон. Сымах мын мӕ дзуӕпптӕм гӕсгӕ базыдтат мӕн, бамбӕрстат мын мӕ хъуыды. Нӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ чи кӕсыдӕр фарста раттинаг нӕ уыди, алы фарстӕн дӕр джы уыди йӕхи бынат. Исты фарстамӕ ма ӕнхъӕлмӕ кастӕ? Уый ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн иу фарстамӕ. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн ахӕм фарстамӕ, ома дыл сауадзыс. Фӕлӕ ухӕм фарста дӕр сте къуымӕ радтаид Георги, фӕлӕ йын ныфс бавӕрдтон, зӕгъӕн, алӕвӕрды дын ӕй йӕ кӕроны зӕгъджынӕн. Мӕнӕй загътон. Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл? Тынг ӕхсызгон мын у, абон уемӕ кӕй фембӕлдтӕн. Кӕйдӕрты уӕ хам зонын ма фӕсивӕдӕй. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгон уыди, кӕй сӕ федтон хам. Иннӕты дӕр абон базыдтон. Ныфс мӕ и, горӕты куы мбӕлӕм, уӕд кӕрӕдзийӕн дӕ бон хорз дзурджыстӕм. Афтӕ ма мӕ фӕнды ноджы стыр бузныг зӕгъын нӕ телеуынынадӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй та мӕнӕ ацы алӕвӕрдтыл чи кусы, уымӕн. Стыр бузныг.